Abanyagihugu bo mu Gatumba muri komine ya Mutimbuzi baraye bongeye gutegwa n'umwuzurira uturutse ku ruzi rwa Rusizi rwataye inzira rugashwara mu mazu y'abo benegihugu. Aho bari rero bakaba bifumbereje bibaza aho bazokika umusaya muri kino gihe c'imvura. Murabona turi ngaha kwibarabara, aha turashobora kuhandurira ingwara kandi amazi ni menshi ararenze urugero ku buryo ko ntuze Rusizi na ya nkombe itakiboneka. Urumva ntituzi umunsi Rusizi ruzoherera ruzogabanukira ko Rusizi ni kwishi cyane, ni kirenga rarenze. Rumva habaye amazi tutari bwigere tubona kuva twakabaho, amazi yarenze urugero, yinjiye mu mpago, yinjiye mu inzu zose basha aha Gatumba yose. Ngira ngo nivyo mwibonera mwahaje mwabibonye, amazi ararenze urugero cyane. Murabona turi ngaha kwibarabara, umuryango wose uri ngaha. Aha ntitugira icepfo ca ruguru n'ubu rero n'imvura irakuvye, mukanya imvura igomba ihavigwa idusangirira hanye nta nagahema dufise duhava twifuka. Aho mu Gatumba rero abenegihugu baho benshi muri bo bakaba bahimuriwe mu myaka ya za 80 n'ubutegetsi bwa Republika ya kabiri nk'uko bivugwa n'umuhumure Matata Jama. Twebwe twaba mu kajaga kera, hanyuma aha twimuwe twashitse ngaha twimuwe n'umuntu perezida Bagaza kubera Kongo yashaka kugira ngo itware Gatumba yose. Hanyuma watabona kumengo Gatumba igiye ntibishoboka kuko Gatumba yamye iri Burundi. Frontiere ni ruriya Rusizi rwahariya, rujya Rusizi rucarubaruke rwinshi ucarubaruke. Igihe Kongo yikukira Kongo yikukira, abasura ba Kongo hamwe n'abakamina baje kuyibariyera. Rero ace yishiramwo mu butuko aha ari muri Kongo kandi atari muri Kongo. Twarigeze no kuza kubyabona tuvuga yuko ngaha ari mu Burundi kuva kera, hamwe ari Burundi kuva kubami bose. Hanyuma aracinda aca twimura hari yatwendaminize urumva twimuwe nyene tuca tusigwa ngaha kugira ngo tukingire Gatumba kigume ari komine y'igihugu c'u Burundi. Turi ngaha mugabo twaba mu kajaga kera, twashitse ngaha 79 80 niho twashika ngaha. Kandi uyu mwuzura warahabaye kuri Rwagasore, bavuga ko ari imvura iriramwa umwana w'umwana. Icyo dusaba nuko habaye menshi nuko tova ngaha, none twogira gutona tugoma mwaya mazu nuko twogenda ahantu humye tukarindira. Kimwe n'ibindi bice byo muri komine ya Mutimbuzi bikaba vyatewe n'amazi mu gihe c'imvura, bikabiboneka ko baba mu bwubako uko umwaka utashe.